Ni bula vinaka tale mai na noda. Na noda italanoa nikua e baleta tiko na yavu ni yaca buli na Roko Tui Dreketi. Eda na rogoca tiko na ivakavakadewa mai vei iratou na yavusa Vuniyavu mai Naduria e Rewa. Na itukuni makawa kece ni noda vanua era dau dewa ena kedra dau talanoataki ena veitabagauna. Oya na vuna e dau basika kina eso na duidui lalai. Era qai mai vola o ira na kaulotu mai e vica na ivakavakadewa ni tukuni ka ra se maroroi tiko ga me yacova na gauna oqo. Oqo me vakataki Misi Kakili, Misi Faisoni kei Misi Kere. Ni toso tiko na gauna, eda na donuya na veisau. Oqo eda na sega ni levea rawa, ka ni sa virikotori tu mai na ivakatekivu ni gauna. Ni da sa donuya e vuqa na ivakavakadewa ni veitukuni eso, sa na yaga me na vakavure vakasama tu ena noda veiwasei beka ena bati ni tanoa. O koya gona, o ni na rogoca tiko e rua na ivakamacala me baleta na yavu ni yaca buli vakaturaga na Roko Tui Dreketi. Meda sa tei rogoca sara mada. Na neitou sasaga me keitou vakasaqara e vica na itukutuku me baleti Naduria e kauti keitou lesu tale ki na veiulunivanua ko Nakauvadra. E dolava tale ga e dua na katuba vou ni vakasaqaqara ki na veitukutuku makawa kei Viti. Me vaka na kena irairai ena mataka keitou a sikova kina, e vaka kina na kena veivakurabuitaki na veitalanoa makawa era vunitaki vakamatau toka kina. E sega ni tu tani na yavusa vakaturaga ko Naduria e Vuniyavu mai na veitukuni makawa vakaoqo ka sa volita tu na noda Viti. Ena maliwa ni yabaki 1880 ki na yabaki 1965, e a vakayacora kina na tabacakacaka ni qele maroroi ena gauna koya na cakacaka bibi ni veitarogi vanua. Na kena inaki taumada sa i koya me a vakataudeitaka na veika era nanuma rawa na matua era se bula donuya na gauna koya, ni tukutuku dina ni kena tawani na nodra dui veidela ni yavu. E kena irairai mai na itukutuku eratou a vakasoqona ni dua vata toka ga na nodra vakatutu na iTaukei ena gauna koya. Sa i koya ni ra sa mai katini ni tabatamata mai vua e dua bau ga na turaga ka liutaki ira mai o Lutunasobasoba. Na itukutuku vata ga oqo e tukuna tale ga ni a gole maliwai ira tale ga mai na kawa nei Lutunasobasoba na ilakolako nei Degei kei ira na nona. Ko Degei ena vakabauta makawa vakaitaukei e kalou ni veika kece, mai na matanisiga ki na buli kei vuravura, ka vaka kina na veika era vakatawana. E vakabauta makawa tale ga ni yalodra na mate era na lesu kece tale vei Degei. Me vaka ga na nona okati ni dua tale ga vei ira na iliuliu ni lakolako ni tawa vanua, e vakabauti taumada ni a mai tawana toka na veiulunivanua o Nakauvadra ena nodra se qai yaco mai. Ena iwase ni talanoa oqo, e sa okati tale ga kina ko koya me dua vei ira na vuda na kawa iTaukei. Ia, vaka toka oqo na vosa ni tatau nei Lutunasobasoba vei iratou na luvena. Mo dou kakua ni laki dede ki Nakauvadra, de dou qai laki tamata cakacaka nei Degei. E toka oqo e dakuqu na gaunisala eratou a muria cake mai na gone mai Veiseisei, Vuda, ena nodratou se qai basika mai vakadua ena Kauvadra, na mua ni Tualeita, ka cabe mai ena koro ko Lomolomo ko Vuda. Eratou mai tiko eke, eratou a qai toso sobu vaka ki na noqu imatau, ki na mua ni Tualeita ka basika ki na waka ni Vugayali ka yaco ki Verata, Ucunivanua, me laki toka vakadua kina na luve i Lutunasobasoba, ulumatua o Rokomautu. E kainaki ena dua na kena itukutuku ni ena nodratou se qai sorovi na kau vadramai na luvena, e sa dei vinaka toka mai vei iratou me ratou mai tawana na ucu ni baravi o Tailevu ka coka duadua toka ki wai. Sa i koya na vanua ka ra qai mai vakatoka me ko Verata Ucu ni Vanua. E dua na kena italanoa era maroroya toka na lewe ni yavusa o Vuniyavu, e kaya toka vakaoqo ne: E a tubu taumada e dua na veivosaki e Verata Ucu ni Vanua ena kena sagai me buli e dua me nodra iliuliu. Era a mani duavata kina me vakayacori e dua na veitaucici me macala kina se o cei sara mada me sa na nodra iliuliu vou. Ena siga ni veitaucici, e a mai vunitaka toka na luvena ko Vueti o Buisavulu ni volekata na vanua me na mai cava kina na veitaucici. O Buisavulu sa i koya na luve i Lutunasobasoba yalewa ka vakaitikotiko mai Bureta. Ni sa raica ni ratou sa wawale na ganena, sa qai biuti Vueti e liu mai vei iratou. E a mani nona icocovi kina na yanuyanu turaga ko Bau. Na macala ni veitaucici oqo e tekitekivu ni nodra veisei mai Verata. O Rokoratu kei ira na lewe ni nona ilakolako era a vakamuria voli ga mai na baravi ni Vualiku kei Tailevu. Keitou na neitou qai mai keitou a gole mai Verata, mai Ucu ni Vanua. Keitou gole vata mai kei na gone turaga o Romelanasiga, me vaka e kilai levu tiko i Viti. Mai Rewa, vei keimami Rewa, keimami sa mai vakatoka tiko na yaca oqo me o Rokoratu. Keu na cavuta tiko na Rokoratu ena vica na nodatou veitalanoa oqo, ia e tukuni Romelanasiga tiko ga. Keimami a gole vata mai kea ena yavusa vakaturaga o Vuniyavu. Na yavusa mai Verata. Na Vuniyavu keimami kauta tiko mai oqo, oqo na Vuniyavu sara ga mai Verata. Ni ra sa biuti Ucu ni Vanua mai, era a mai toka tale vakalailai ena dua na tiki ni qele, ka sa dabe toka kina edaidai na koro o Kumi, ka wili tale toka ga e Verata. Oti era qai vakamuria voli ga mai na veibaravi kei Tailevu ena nodra vakasaqaqara vanua mai, me vaka ni vakarawarawataka na nodra kunea eso na itikotiko matau. Ena nodra toso tiko mai, era a bau mai tao tale toka ga ena vanua ka sa vakatokai tiko edaidai me o Koro ni Kalou se ko Cautata. Ni sa ra mai toka e Cautata, e se bera ga ni vakataudeitaka na lomana ko Rokoratu, ka tosoi ira tale mai na nona. Ena gauna oqo, era sa toso volekata sara mai na vanua vakaTebara. Ena nona sasaga me yacova na bucabuca ko Dreketi, e a mai vakaitikotiko vakawawa toka kina ena vanua sa toka kina edaidai, na koro ko Buretu. A vaka kina na nona biuti Buretu ga, ka toso tale yani ki na gusu ni uciwai na Rewa, ki na koro ko Nabouciwa. Ena nona qai biuti Nabouciwa mai ko Rokoratu kei ira na nona, sa qai mai tekivu butuka kina na bucabuca ko Rewa, ka sa toso vata tale ga na nona vakadeitaka lomana me sa vakasaqara kina e dua na nona itikotiko. Sa mai takasa kina na nodra iqaiqai, ra sa mani cabe i vanua. Ra cabe i vanua, sa lai tauyavu sara e dua na nodra itikotiko. Ra sa mani vakatoka me yaca ni nodra itikotiko oqo Namaku. Na yaca oqo e kau ga mai vua na kau ka ta mai kina na waqa, na kau Namaku. Sa mani ra nanuma me vakatokayacataki na nodra itikotiko ya, me sa yaca ni nodra itikotiko Namaku. Ni tiko ga ena bati ni baravi na vanua era tiko kina, e gauna ni wagunu, e luvu, Na gauna ni yakavi na tagitagi ni manumanu, vaka kina na mataka lailai, na tagitagi ni manumanu ni ra kidavaka na mataka, na vadugu ni loka mai cakau, e sega soti ni a logologo vinaka sara kina na turaga. Me vaka ni kosakosa vakalevu na rorogo ni loka mai cakau, vaka kina na nodra tagitagi na manumanu. Kei na kena dau luvu wasoma ena gauna e wagunu kina. Sa mani nanuma na turaga me ra sa toki, me ra vaqara vanua tale mada mai loma. Sa mani biu mai o Namako, ra sa mani vaqara vanua mai loma. Sa ra curu mai, sa ra mani curu sara mai neitou loma ni yavusa. Sa ratou curu mai ke, sa raica o koya na itikotiko na kena cere, kei na kena mamaca, kei na kena vinaka. Sa mani nanuma o koya me sa vakaduri kina na nona itikotiko. Sa mani vakaduria kina na nona ititoko. Ka sa qai yaco kina ni koro oqo Naduria. Io. Na ka au raica baleta na itukutuku makawa kei Dreketi, ia, tiko dina na isema kei Verata. Macala ga ni Roko Tui Dreketi e sema vavoleka sara ga kei Verata, Ucunivanua. Sa ra mai tiko, sa mai tauyavu na itikotiko. Rau sa sucu na gone e rau le rua, o Rorowalai vata kei Rosinico. Sa rau tubu, rau sa lelevu. Sa qai dau nodra cakacaka tiko na qito, me vaka eda kila ni dua ga na mataqali qito e dau vakayagataki vakalevu e liu ena veitiqa. Ena dua na siga ni moce tu na gone turaga o Rokoratu, ra sa qai veitiqa tiko na gone. Ra veitiqa, ra veitiqa, qai dua vei rau na gone vakaturaga qai tiqa, qai yawa taudua sara na nona tiqa. Ra qai kaila na gone. Na nodra kaila e vakasausa, vaka e kaila ni vakasausa, e baleta ni ra marautaka na ka yaco, qai lai yadra cecekala kina na gone turaga o Rokoratu. Ni sa yadra cecekala o Rokoratu, sa qai taroga, o cei e vaqulugulu tiko qo e loma ni koro? O cei e vakasausa tiko qo e loma ni koro? Sa ra mani tukuna ni o rau na gone, rau veitiqa tiko, sa ra mani kaikaila tiko kina na gone. A mani tukuna o koya, raica, tukuna sara vei rau me rau qai tani sara vakatotolo na vanua au sega ni kilai kina. Sa mani tukuni vei rau na gone, rau sa mani biuta na vanua oqo, rau sa gole sara na gone. Rau sa mani gole oqo, rau sa lai tiko i Nacokoni. Rau sa mani tiko mai Nacokoni, sa ra lai karoni rau tiko ira mai Nacokoni, sa ra mani tara e dua na nodrau bure. Ra tara e dua na nodrau bure me basoga. Baleta ni rau le rua. Dua me nei koya dua, dua me nei koya dua. Sa mani tauyavu kina na yaca oqo na Burebasaga. Sa ra qai dau gole tiko mai na Kairewa. Se o ira na mai Burenivalu, o ira vakatokai tu o ira na Kairewa ka dina. Sa ra qai dau mai cakacaka tiko i Burebasaga baleta ni tiko kina na turaga. Ra dau vaca mai na uciwai qo, na basoga ni wai qo mai Nasali, tai, ena veimataka, na tegu, na bisa ni lagi, na katakata ni siga, sa dua na ka e dau vakararawataka na yalodra. Cava beka eda mai cakava tiko ke, sa rui dredre, na qai mai na mataka, na ova mai, ova lesu tale, na bisa ni lagi, na katakata ni siga, na tegu ena veimataka, me dua na ka meda cakava. Dua na ka meda cakava me rawa ni da cegu kina na mai cakacaka tiko i Burebasaga ena veigauna taucoko sara. Ra sa mani dua na mataka ni ra qai mai, ra sa mani kauta tiko mai eso na kedra ivaqa, na kedra kakana. Me vaka ga na dau kila ni da qai dua na vanua da lai tu kina, vakarautaki na kakana. Ra vakarautaka sara mai o ira na veimataqali kakana vinaka duadua ka dau kilai kina na tebara. Me vaka na moci, na mana, na qalu. Era kauta mai sa mai kania na turaga. Sa dua na ka na nona taleitaka. Sa dua na ka na nona gadreva tale ga. Sa mani taroga o koya, dua na kakana vinaka na kakana oqo. Dou kauta mai vei? Sa ra mani tukuna vua na turaga mai, turaga ni Rewa, se o ira na turaga ni Burenivalu. Kakana oqo e tiko ga mai tai. Kevaka ga o ni na qai yani tai, kakana oqo ni na kania tiko ena veisiga taucoko. Sa mani oti ya, sa mani mai gole kina na turaga oqo. Sa gole ena vuku ni nona mai vecei, ena vuku ni kakana. Ka gasagasa ka dau kilai kina na tebara, me vaka au sa vakamacalataka oti. Sa gole sara o koya, sa mani lai tiko mai Rewa, se o Burenivalu. Sa lai tiko mai Burenivalu, sa ra mani nanuma mai Burenivalu me ra sa buli koya me sa Roko Tui Rewa. Sa rogo vaka na itukutuku oqo, sa qai rogoca yani na gone turaga o Rokoratu na itukutuku ni ra sa via bulia tiko na gone turaga oqo o ira mai Rewa me sa yacana o Roko Tui Rewa. Na mani biuta yani ke o koya, na nona biubiu yani ke, sa gole yani me sa gole tiko i Rewa. Lai takosova na uciwai ya me yaco yani i drekena. Tukuni vaqo na nona ova tiko i wai, e buina tiko na gata, e uluna tiko na tamata. Cabe yani vanua, ena dua na veisinisini kea dau tiko kina dua na yavu levu. Yaco yani lala tu na vale. Na nona isulu suasua vata ga qo, kauta yani o koya i loma ni vale, lai dabe sara tu ga i loma ni vale. Lesu mai na oti na gone turaga. Sa raica o koya ni sa suasua ga na ibe. Sa dua na ka na nona rarawa. Sa mani cici o koya, lai kacivi mai na turaga lailai. Mai raica mada e dua na tamata tiko qo e loma ni vale. Sa suasua taucoko ga na ibe. Ni yaco mai na turaga, qai kani kurabui vua na watina. Ni sa rogoca ni sa tama tale na turaga lailai qo. Sa tamaka tale, sa kila o koya, kaya e dua tale e levu cake e tiko qo e neitou loma ni vale. Sa mani yaco yani, rau sa lai veivosaki, sa lai vakaraitaka tiko yani vua o Rokoratu. Au sa rogoca tiko mai tai ni ra sa nanuma tiko na kai Rewa me ra sa buli iko mo Roko Tui Rewa. Ia au sa qai mai qo meu via vakaraitaka vei iko, kua ni yacamu o Roko Tui Rewa, baleta o sega ni laukele kina. Me yacamu o Roko Tui Dreketi. Yacamu o Roko Tui Dreketi, baleta na laukele kina. Ena vakadinadinataki tiko na itukutuku qo ena gauna qo. Na bucabuca taucoko qo o Rewa, wili kina na Tailevu South. O kati taucoko qo me bucabuca o Dreketi. Qo na bucabuca taucoko o Dreketi. Me yaco yani na tokatoka, na kelo. Na bucabuca taucoko qo e okati tiko vakabucabuca o Dreketi. Ka tiko tale ga na kedra isema kei na loma ni vuvale vakalelevu e Burebasaga. Na itukutuku ya sa oti ya, sa mani nanuma na turaga meu sa lesu tale. Ni sa vakarau me lesu mai, sa qai tukuna vaqo o koya, raica, au sa lesu tale i tai vei iratou na qase. Sa qai rua na ka e yalataka na turaga ena gauna ya. Ka se keitou cakava tiko ga mai na gauna ya, me yacova sara ga mai na gauna daru veitalanoa tiko nikua. Keitou se cakava tiko na cakacaka ya. E rua na yalayala e yalataka ka ra dau tukuna tu na neimami qase vei keimami, ni o keimami qo na tamata yalataki vakalelevu. Dua, me keimami dau qarava na ivakalewa ni kuro e valelevu. Na kena ikarua, me keimami dau talaca na nona vulagi na turaga. Ena veigauna taucoko ni soqo mai valelevu, me keitou dau lai veiqaravi kina, se soqo ni somate, se soqo ni vakamau, se soqo cava ga, keitou na sega ni kauta e dua na iyau vakaviti se dua tale na cava. Keitou na kauta tiko ga na kakana. Ia e muria tiko ga na veiyalayalati sa caka ena gauna ya, me dau qaravi na ivakalewa ni kuro mai valelevu. Mai na gauna ya me yacova tiko mai qo. Kena ikarua, na ni yalayala koya rau veiyalayalatitaka na turaga veitamani, me keitou dau talaca na nona vulagi na turaga. Na itala ni turaga koya keitou dau qarava tiko qo keitou, ya na olo. Na cakacaka qo e sega tale ni dua e kila, keitou duadua ga keitou kila. Kevaka au na vakamacalataka tiko vaqo na olo, ni na sega ni kila na kena dredre kei na kena qaravi na itavi qo. Vei keimami na kai Rewa, ni keimami na rogoca na kena caka na moci, me moci ena veisiga, 100 na qele ni moci, 100 na qele ni moci ena veisiga. A sa dua na tamani cakacaka vakaitamera. Ia na kena qaravi na basi vakaturaga, na lima na siga na basi vakaturaga, e lima na olo keitou qarava tiko. Na olo taucoko qo era lai talaci tiko o ira na veituraga bale kei Viti ka ra mai tiko ena loma ni basi vakaturaga. Io. E talanoa qo au kila e tiko na utona e dina. Io. E dua na ivola makawa au raica, e duidui vakalailai na kena ivakamacala. Vaqo na imatai sara ga ni vola talanoataki kina na italanoa qo. Duidui vakalailai eso na tikina. Qo na ivola e vola e dua na turaga vuli mai Richmond na 1860 vakacava na yasana. Daku ni Kuila. O Ratu mai Namako e nodra tevoro na kai Dreketi. Tikotiko dua na siga sa bukui vakabalavu na nona masi, sa qai vakamasi me yaco i Rewa, me lako i Rewa. A lai ova i Wakaya, masi ni o Wakaya mai Lomaiviti, Wakaya ga ena yaka i Bucono, au tukuna tiko, veidonui kei Drekena. Cabe i Dogosea, qai yaco mai Drekena, sa ra qai tarogi koya o ira na tevoro ena vu mai Drekena. E dua na qase e masi suasua, era qai tarogi koya tiko. O lako i vei? E kaya, sega, siga vinaka ga eda lako mai na vanua turaga. Sa qai yaco mai Vurorewa, ena loma ni koro mai Rewa, mai taro kina, e vei na vale vakaturaga? Era kaya, na qase mai vei sa mai taroga na vale vakaturaga? Sa qai lako mai, mai curu i Narusa. Sa yaco ni vale vakaturaga mai loma ni koro. Curu mai na kubu mai Dravu. Qai raica ni sa ya na matadravu. Sa qai ni sa tiko mai na turaga mai na loga mai cake. Sa lako sara lai tiko na loga leka, sa qai kaya, o yau saka au lako mai me daru veiyacani ga kei kemuni. Sa qai kaya mai na turaga, o cei na yacamu? Kaya o koya, na yacaqu o Ratu mai Namako. Na yacamu ga o Roko Ratu. Meu biuta na Roko Tui Rewa, na yacamu ga o Roko Ratu. Keu sa buli, na yacamu o Roko Tui Dreketi. Meu biuta ga na Roko Tui Rewa. Me daru veiyacani ga kei kemuni, vaka kina na bati me kua ni vakatokai me bati kei Rewa, me bati ga i Dreketi. Sa qai kaya o koya me luva na nona masi, me soli vua na turaga me nona. Sa kaya na turaga me kua, ni sa vakasisila nona masi ni suasua qai madra tu. Sa kaya o koya, me tu ga yani i keri, me tawa yaga, me tu ga me co ni nomu loga. Sa qai kaya o koya, na noqu vanua me qali mai Rewa, ke dua na vulagi e tukuna yani me na kau mai na magiti se dua na de ni valu mo yalataki Dreketi. Oqo na ka e lauti au na italanoa oqori, Simi. Ni oqo na turaga mai Ratu mai Namako. Na turaga levu mai Dreketi, sa qai tiko mai. Io. Qai curu i valelevu mai Lomanikoro, qai tarogi koya na turaga mai Rewa, se yacana tiko na Roko Tui Rewa. O cei o iko? E keirau veitamani. Me vaka e kilai levu tiko na italanoa ni rau veitamani. Keirau veitamani ka dina. Ena sega ni tarogi koya, o cei o iko? Kena ibalebale, e dua, de dua e qai sema i muri, baleta levu na ka dau caka ena itukutuku vakavanua e dau caka na semasema. Se ka e cala na itukutuku qo, qai dina na itukutuku ni rau veitamani. Se ka e dina na itukutuku qo, kevaka e dina, baleta qai sema i muri me rau veitamani kei na turaga mai Dreketi, o Ratu mai Namako. O yau mada ga au sega ni kila e vei na kena dina. Vakaraitaka ga vei au mada ga ni talei na vakadidike na tukutuku makawa. Baleta ni levu na gauna e wara mai so, duidui tu. Ia sa qai dua na, vaka me dua na iba me da tovolea me da vakadiuca se i vei na dina. Sa i koya na levu ni noda italanoa nikua. Me vaka na kena ivakamacala taumada, e sega soti ni duidui na kedrau itukutukuni. Ena tu eso tale na ivakamacala. Kevaka o ni via kuria se saqata eso na vakasama mai na noda italanoa nikua, se na italanoa sa sivi, ena ka ni marau sara vei keitou. Ni volavola mai ki na Noda Gauna, katoni meli 242 e Suva. Me yacova na noda italanoa ka tarava. Oqo na nomuni dauniveiqaravi, o Manasa Vatanitawake, ni vakacegu taumada.